January ha pa 5 nyi hk'aw awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo 5 nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ha pa a shawˍ law k'o awˉ lawˉ peu 1 ha pa, ngaˬ hui ve shinˉ nyi a shawˍ law k'o awˉ lawˉ peu 1 shinˉ jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ shinˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ leh, yawˇ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, hk'e k'o laˬ tuˬ ve awˬ suhˉ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon, a hkawnˍ a yanˇ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh lo awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma ma cawˬ kaꞈ, chi hk'e le ve chehˇ bon chehˇ shiˉ, ca bon ca shiˉ chi ve nyiˇ maˬ chi maˇ g'a ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon lehˬ shonˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le g'aw nyi leh na g'a tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ, maˇ g'a juˇ k'ai sheˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a juˇ k'ai tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law leh, oˇ ve dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'a cuˇ caˇ k'ai tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve teˇ g'aˇ le le hpehꞈ chehˇ leh ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ lawn ngaˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o teˇ maˬ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 46 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ hui mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ 46 chi ve Liꞈ hpu taw chi teˇ taw hpehꞈ tawˆ la ve awˬ yanˇ lehˬ, Liꞈ hpu taw chi taw g'a bvuhˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. A ma pa taw leh k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a gaˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ g'aꞈ ca ve yoˬ ce. G'aˇ va kuiˬ awˬ shehˍ hpaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ g'aˇ va kuiˬ awˬ shehˍ hpaˇ g'aꞈ ca ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui g'aꞈ ca g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ chi ve chaw, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo te taˍ ve G'uiˬsha yehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ G'uiˬsha teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ teˇ k'oˍ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co co taiˍ taiˍ ponˬ ve hpehˇ ve maˇ heˆ leh, teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo ceh ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui awˬ pon luˬ k'ai sheˆ k'ai, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na awˬ shehˍ hpaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha lehˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha ce prophet Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh g'euˆ te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shiˍ maˍ tuˬ awˬ pon, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ k'ai pa k'ai ve leh, awˬ hk'ehꞈ awˬ nyi awˬ yanˇ peˬ k'ai pa k'ai ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ kuiˬ maˇ chaweh cawˬ taˉ ve yoˬ le. Yaꞈ kuiˬ cawˬ htaꞈ pa taw luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ chi awˬ ca cawˬ la ve yoˬ. Hk'e G'uiˬsha chi ve chi yaꞈ kuiˬ chi ve htaꞈ maˇ g'a, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yaꞈ kuiˬ ve teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo oˇ ve htaꞈ ceh tawˍ taˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve peu chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui peu chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ a shu le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hkanˍ yuˬ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ leh k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ shehˍ hpaˇ cawˬ leh, 2024 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma hk'aw lo ponˬ laˬ peuˬ leh, yaꞈ nyi 25 hk'awꞈ ve January ha pa 5 nyi yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ law k'o, ngaˬ hui hteˇ chaweh te leh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ laˬ maˇ g'a. Ha kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tawˆ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh chaw kaˬ lo bon yehˬ hk'aw lo mui leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve chi teˇ maˬ lehˬ, shaˉ hkiˆ shaˉ sheˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn peu teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, maˇ g'a hpiˆ tuˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ, maˇ g'a yaꞈ e tuˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ. Yaꞈ k'ai kuiˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ. Hk'e k'o, yaꞈ k'ai kuiˬ oˇ kaˬ lo ngaˬ hui tawˍ taˍ laˇ htaꞈ pa taw chaw kaˬ lo jehˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ k'ai kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ k'ai g'a tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 22 te leh 24 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ-oˆ. Nyi ma awˬ piˍ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ k'ai tuˬ te puiˉ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ beuꞈ kehˬ-oˆ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw chi awˬ yaꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon htaꞈ gu kehˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ k'ai peuˬ law k'o, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ k'ai maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, chaw kaˬ lo yaꞈ k'ai ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ceh tawˍ taˍ leh chaw kaˬ lo g'a te k'ai cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ Liꞈ hpu taw chi teˇ taw hk'aw maˍ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˉ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ piˍ k'oˆ ve chaw g'a k'ehˆ baˬ ve yoˬ le. Htuˉ puiˍ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ keu maˇ hpehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hawˍ ve awˬ piˍ htaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Veuꞈ k'oˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ caˉ veuꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ k'oˆ suhˍ leh veuꞈ lu diˬ kaꞈ awˬ shaˉ hawˉ luˬ maˇ diˬ le. Hk'e k'o, k'oˆ suhˍ peuˬ-oˬ, veuꞈ k'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, htuꞈ suhˉ g'a ve, ngawˉ taˍ ve, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ ngawˉ jaˇ leh maˇ htuꞈ suhˉ g'a ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'a k'ehˆ baˬ e leh awˬ suhˉ teˇ hk'oˆ g'a k'awꞈ veuꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Teˇ ngaˬ hui awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve hpehꞈ taˉ ve ngaˬ hui htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ law k'o, oˇ kaˬ lo ceh k'ehˆ baˬ taˆ loˬ, yuˬ baˬ taˆ loˬ le, shoˆ baˬ taˆ loˬ, chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le k'o, awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˉ keu g'a tuˬ awˬ pon awˬ piˍ chi ve aꞈ ceh g'awˇ ciˇ taˍ law k'o, awˬ suhˉ leh awˬ piˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'awꞈ daꞈ maˇ hpehꞈ le. Teˇ nyi nyi htaˇ te taˉ ve awˬ chiˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ kehˬ ve maˇ maˇ dawˇ leh awˬ chiˇ g'uiˬ k'awꞈ hk'awꞈ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chiˇ g'uiˬ teˇ k'o teˇ hkehˇ hpehꞈ la-oˬ, awˬ peꞈ maˇ daꞈ, awˬ shaˉ maˇ daꞈ, awˬ hkui chi awˬ maˇ g'a. Oˇ hk'e le ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui k'awꞈ suhˉ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ taˆ loˬ. Awˬ piˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to teˇ g'aˇ le le shaˍ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le maˇ hawˍ ve chi, ngaˬ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ, yawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve co a shuˍ ceh tiˉ shiˍ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha leh nawˬ ngaˬ a shu awˬ to yehˬ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'e le htaꞈ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ piˍ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ suhˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'a haꞈ yuˬ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu tuˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui chi htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kehˬ k'awꞈ te leh teꞈ chiˉ awˬ shaˉ kaꞈ awˬ peꞈ kaꞈ awˬ meuˇ htehˆ ceh kaꞈ maˇ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ maˇ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ htaiˍ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ g'a hpfuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cehˬ kaꞈ kehˬ k'awꞈ te leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htaˇ gaˬ hpfuhˇ kehˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ pawehˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ chi awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui teˇ ha hiˉ chi k'a meuˬ liꞈ hkawꞈ k'a k'ai peuˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ ve kanˇ paˆ chi ve cawˬ hk'aˬ ma ma heh ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ yuˬ baˬ maˇ g'a, chaw yaˇ mawˬ maˇ g'a ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ awˬ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ve kanˇ paˆ te leh hk'a peu-eˬ tsuhˇ baˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ suhˍ nyiˉ ve tsuhˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hpu ve vaˇ mui hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh leh, a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu taw chi teˇ taw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ yaꞈ kuiˬ maˇ jaˇ peuˬ le. Ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ tawˆ-oˬ. Ngaˬ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Teˇ g'aˇ cawˬ shawˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha awˬ shehˍ hpaˇ chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve chi ve teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ nyi Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ lehˬ a shuˍ le. Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te taˉ laˇ ve le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te chehˇ la pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve shaˉ hkiˆ shaˉ sheˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw lo doˆ keu taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ leh, yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ maˇ gaˬ ve yaꞈ kuiˬ teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo te leh, ngaˬ hui daꞈ ve teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ gu hk'ehꞈ tawˆ tcuhˉ laˇ ve awˬ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ vuiˇ daꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ nehˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ g'a shehˆ taˉ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ suh hpfuhˍ suh kehˬ laˇ g'a ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ suh hpfuhˍ laˇ tuˬ awˬ pon, vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ teˇ maˬ ceh tiˉ vuiˬ yuˬ g'a ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ 17 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ suhˍ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hkanˍ yuˬ peuˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kehˬ k'awꞈ te suhˉ baˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˉ aˉ htaˇ te teh taˉ ve mawꞈ shaˍ te teh taˉ ve mawꞈ hko k'oˍ awˬ hk'aw lo ngeuˍ baˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngeuˍ baˬ-oˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, hk'a dehꞈ maˇ te gehˇ htuꞈ suhˉ leh hk'a dehꞈ maˇ te co hawˍ baˬ law k'o, mawꞈ hko oˇ ve k'awꞈ te caˇ htaˇ gaˬ law k'o, aˬ miˉ aˉ ve shaˍ peꞈ cawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ chi awˬ suhˉ k'awꞈ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˉ aˉ ve shaˍ peꞈ teˇ tiˉ k'awꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, awˬ chi oˇ ve cawˬ awˬ peˆ awˬ suhˉ k'awꞈ yuˬ keu kaꞈ awˬ shaˉ maˇ daꞈ, awˬ hkui maˇ cawˬ caˇ maˇ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ suhˉ baˬ k'oˆ teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ na htuꞈ baˬ suhˉ baˬ laˇ peuˬ kehˬ k'awꞈ faiˇ k'ai cawˬ hk'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a k'awꞈ beuꞈ deh k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ ve 29 ka naˆ 11 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ geh bon lawˬ leh, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ ca ve pa taw, ngaˬ htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh le, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ suhˉ hpu suhˉ kehˬ peuˬ leh awˬ suhˉ k'awꞈ k'ai htaˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ leh g'a gu k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve, a shaꞈ g'a hpanˍ, a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve, g'a juˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a, maˇ shiˍ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le te juˇ k'ai tuˬ leh, aˬ ma pa te tuˬ ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ dawˇ hk'aˇ tiˉ k'o, shawˍ teh taˍ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui ve co ha ve awˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ lo maˇ k'oˆ le, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a biˇ shawˍ teh taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ma shawˍ teh taˍ kaꞈ shawˍ teh taˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ gu teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ gu teh taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve chi ve htaꞈ teˇ geh yuˬ mawˬ daꞈ leh, hawˍ daꞈ leh ca cawˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ liꞈ hpu taw chi hpeuꞈ tawˆ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e liꞈ hpu taw chi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ k'o k'ai tuˬ yoˬ, chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca, G'uiˬsha geh teˇ geh yaꞈ k'aw maˇ juˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. K'o, oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yuˬ nehˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ gu, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve a loˍ leh ngaˬ hui ve gu teh taˍ ve chi nyiˇ maˬ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh hkanˍ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui chi hk'e le awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, nyi ma dawˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ le. Maˇ hpehꞈ la g'a, chi hk'e hpehꞈ la, oˇ hk'e hpehꞈ la dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'euˆ ehˍ te leh ngaˬ hui htaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ maˇ k'oˆ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kanˉ hk'a maˇ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˍ htaˇ shaˍ ma k'awꞈ k'ai taˍ peuˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ 11 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e ka naˉ nyi awˬ a sho-eˬ htaˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ. Maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ la leh mawˬ g'a leh g'a tuˬ awˬ pon cawˬ nyi ma hk'aw lo yonˍ yeˬ ve cawˬ piˇ. Hk'e yonˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ maˬ cawˬ ve le. Kaˇlaˇ liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo k'o, faith k'oˆ ve chi teˇ maˬ yehˇ taˍ ve le. Faith and trust k'oˆ ve chi ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ htaꞈ, yonˍ yeˬ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve cawˬ faith and trust chi nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve cawˬ peuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le k'o, haꞈ haˉ ve cawˬ tuˬ awˬ pon confidence k'oˆ ve le, ကိုယ့်ကိုယ်ကို ယုံကြည်မှု chi faith and confidence chi nyiˇ maˬ chi ve cawˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo g'a doˆ keu taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve paˉ awˬ maˇ heˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o confidence k'oˆ ve chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ yonˍ leh k'ai ve cawˬ a ciˉ maˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui juˇ k'ai ve hk'e le awˬ haiˬ teˇ k'o tawˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tawˍ ve awˬ haiˬ oˇ ve chaw mawˬ chaweh hkanˍ maˇ g'a ce. Chi htaꞈ pa taw leh, mawˬ chaweh hkanˍ leh yeˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yonˍ yeˬ ve chi teˇ maˬ nyi ma hk'aw lo doˆ keu taˍ leh, chaw paˉ lo ngaˬ hui te kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ leh haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, sha hpaˍ laꞈ hpaˍ htaˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ yeˬ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ laꞈ hehˉ maˇ mawˬ g'a. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve, G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ chi ve cawˬ ngaˬ hui awˬ pon g'euˆ te mawˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ la g'a ve k'oˆ ve cawˬ, maˇ mawˬ maˇ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 25 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ tuˬ naˍ, sha tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ sheh maˍ laˇ chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha. Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Luˬ tuˬ sheˆ tuˬ maˇ g'a kaꞈ tuˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, leh meuˇ naˍ baꞈ shehˆ Yaˇ hpu G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'ai puiˉ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh yonˍ leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon ha tuˬ cawˬ k'o k'oˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'a tawˍ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, cawˇ daꞈ hk'oˆ daꞈ ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ piˇ-oˆ.